Haikhe Bubagra tini Facebook o live phaiwi je miya o press meet khailaimani North East ni kwbangma leaders rok New Delhi o North East je thansa wngnani himani, North East kaisa party khlainani himani, North East ni je kwbangma indigenous tongnai rok, kwbangma onyo dopha dopha tongnai rok joto thansa wngwi kaisa platform o phaiwi kok salainai, je problem wngmani amo sanlainai, kok baksa khe salainai hinwi sakha. O je problem no twiwi tamoni bagwi North East rok thansa wngnani nang, amono twi Bubagra tini Facebook o live phaiwi a kokno sawi khwnarikha. Example sanani thang khe chini Tripura ni indigenous Tiprasa rok Bangladeshi illegal immigrant rokni against o je kok sawi tongmani, omo chwng simi chikonsa se chini Tiprasa rok wngwi sawi tongmani, omo kok khwnaya wngwi tongo central rok. Haikhe North East ni tei teibo kwbangma kubuni dopha rok bo amtwi hai kheno chikon chikon khlaiwi je nijini kok amtwi hai khe je problem wngwi tongmani amo khwnajakya wngwi tongo. Haikhe je election gana gana hwnkhe simi borok o jaga o phaiwi vote nanani bagwi kaham kaham je kok sawi o jagani je problem tongmani, o jagani je indigenous rok problem wngwi tongmani amono rwnani hinwi gosiwi borok election paiwi thangkha khe amono pogwi siring siring thangwi tongwi bongni ayang. Haikhe Bubagra teibo sao je North East ni borok rok tamoni bagwi thansa wngna nang, kaisa platform o phaina nang, kaisa party o phaina nang hinwi. Je kunu wngkha khe central je government rok bisri bak sobo bisik dopha kwbang, sobo bisik majority tong, amoni no borok kok khwnao bisir bak, amoni no samung khlaio je election paibo, election ni swkang bo amoni no bongni khugo bisir bak khwnanai. Haikhe North East ni to chikon chikon norok jotono saimano, Tiprasa rok bo chikon kaisa, o jagani bising bo Tiprasa rok khaklaijak, haikhe Tiprasa rok thansa ni kok no sawi tongo, haikhe Tiprasa bai thansa simi bai wngya omo je central no amtwi hai khe khwna rwnani. Haikhe North East joto thansa khlaiwi chikon chikon khe je problem no sanwi tongmani sai joto thansa khe phan kaisa wngkha khe kok kaisa khlaiwi thansa khlaiwi kok tisakha khe amo teibo phan wngo hinwi sao Bubagra. Haikhe amoni bagwino kok kaisa, party kaisa, chwng joto North East rokni thansa wngna nango je problem no amono solve khainani hwnkha khe. Haikhe teibo sao Bubagra bongni yangni National Party ni minister chini yango phaikha khe mwsawi phunuknai chini yangni borok rok. Haikhe chini yangni National Party ni minister rok bongni yango thangkha khe kwbangma bongni yangni state rogo, Haryana rogo, Delhi rogo jainja khlaijak. Amtwi hai khe mwsawi de phunuk hai hinwi sakha Bubagra. Tai kwbangma National Party chini yang North East no focus khlaiya wngwi tongmani, National Party kwbangma chini yang bo tongo, hai phano mainstream National Party je ayang North India phasingo, Mumbai, Delhi phasing rogo je chalogwi tongnai rok. Haikhe borok chini yang ni North East ni kwbangma news problem wngwi tongphano Assam rogo twi torwi tongmani amo borok tisaya. Yang Tripura rogo kwbangma problem wngwi tongmani amo borok tisaya. North East ni kwbangma joto se phunukya ta borok hai se. Ayang ni hingkha khe, bongni yang ni hingkha khe ekdom hai se, ekdom sanang kok kwrwi kha hai se. Amo chikon chikon phano borok amono kotor kotor khe phunuk lainai bongni yang ni hingkha khe. Twmani bagwi hwnmale ah jaga bo politics haino kwlaiwi tongo. Je bising majority kwbang, je TRP bising phaio, ah jaga no borok bo naio. Hakhe politic je leader rok borok bo je bising vote bango, amono no borok focus khainai. Hakhe amtwi hai kheno North East ni borok rok focus khlaijakya wngwi tongo tei North East ni borok rok thansa wngyani bagwi. Hakhe amoni bagwi no chikon chikon tongmani sai joto thansa khlaiwi chwng kwbangma je problem rokno amono phunukha khe, kok tisakha khe amo chini problem solve wngnai. Chwng amo 100% je problem tongmani amo chikon chikon khlaiwi chwng amono solve khlainani naikha khe kaisa phano solve khlai maya, chwng joto miliwi amono solve khlainani naikha khe at least 70 hai khe 80% le chwng amono solve khai mano hinwi sakha Bubagra. Tei national level o education system o North East ni kaisa phano subject kwrwi, amoni bagwi bongni yangni borok nai naidi, rwng swrwngjak phano, educated person phano North East ni sawi maya, borok discrimination khaio. Chini yangni borok bongni yang thangkha khe Chinese, momos, chingki hai hinwi hinjago. Amono twi Bubagra saka, kha khamo amono nukha khe hinwi. Amoni bagwino chwng joto thansa wngnani nango. Hakhe ayang New Delhi, kwbangma ayang Bangalore phasing rogo chini borok rok, North East ni borok rok porinani thangbaio, rwng swrwngnani thangbaio. Hakhe kubuni bosong bai tongwi kwbangma discrimination khlaijago, jai nangya khlaijago, ah jagao hamya hamya kok sajago. Hakhe amono twi North East joto thansa khlaiwi kaham khlaiwi tongma hwnkhe chini joto miliwi aro thansa khlaiwi tongmano chwng kaisa hostel swlamwi chwng aro tongmano, amtwi rok hwnwi bubagra saka kwbangma je chini North East ni borok rok thansa khlaiwi kaisa platform o phaima khe, kaisa party o phaima khe chwng bwswk develop wngnai, chini je problem wngwi tongmani ayang baireo phano wngthung, yang North East bisingo phano wngthung je problem wngwi tongmani amono solve khlai manai. Chwng bai chwng amtwi hai khe je nanglai tonglai kha khe, chwng bai chwng amtwi hai khe kok banglaiwi naisiklai nuklai malaiya wngwi tongkha khe North East ni bisingo je indigenous tongnai rok bahai khe kuchuk sao kai manai, teibo amtwi hai khe problem wngwi tolao kwlwgwi tongnai hwnwi bubagra saka. Tei teibo je North East ni kwbangma indigenous rok de thansa no naiya wngwi tongnai, je buini problem no, North East ni kubuni je indigenous rokni problem no nijini problem wngya hwnwi je tei tongthu bongni se problem bla ani le wngya na bla hwnwi uansuk tongnai rokno bo sao bubagra. Je tini nini wngya khwna nini a jaga bo sogwi nai charidiki gurukjak nini aro bo to waisa le sogwi yani bwle hai hwnwi sao bubagra kwbangma je North East ni borok tongnai rokno. Age amtwi hai kheno bubagra je message rikha, tamoni bagwi North East thansa tongna nang, tai bubagra song North East ni kwbangma leaders je thansa omono twi kok sawi tongnai kaisa party khainani hwnwi Meghalaya ni CM song kwbangma Assam, Nagaland ni je leaders rok o thansa no kaisa party khlainani hwnmano omono je support khlaiwi tongnai rok bongni thani o je omoni birodhi khlai tongnai rok domki rijak kha hwnwi bubagra saka. Hakhe amoni bagwino kwbangma problem tongmani bagwi je baksa buksu tini ali wngya hwnwi tongnai rok borok hamya hamya sawi tongo bubagra songno. Hakhe amo khwna bongni bo wngwi mano. Amoni bagwino thansa nango je problem wngwi tongmani ayang baire rogo thangkha bo je discrimination khlaijakmani amorokno twiwi bo. Hakhe kwbangma je oino jagani je leader tongnai rok North East ni poder pod je hasteni je leader tongnai rok borok bo thansa wngnani bagwi tabuk sahor tongo hwnwi bubagra sahorkha. Tei 42 haya khe 43 days ni bisingo committee swlamjaknai hwnwi bubagra sakha. की जवानी का, "ए मोमो वाला।" मुझे खराब लगा। क्यों? मैं नेपाली हूं? नहीं, लेकिन मैं जानता हूं कि आज उसको बोला गया, कल मेरे लोगों को बोला जाएगा। और अगर हम लोग एक हो जाएंगे तो हमारा नंबर कम, जो आज कम है, we are less in numbers, but if we come together, we will become more. One leader from, एक लीडर है, कहा कि अगर हमको, if you want to be taken more seriously, और बच्चे पैदा करना चाहिए। क्यों बच्चे और पैदा करें? हम लोग पहले से हैं ज्यादा, लेकिन हम लोग अलग अलग हैं। Let's come together. Let's fight together. Let's not fight with each other. And I know आप लोग, many people follow me in social media. आप लोग फॉलो करते हैं, you know. मैं अपने लोगों को, मैं थानसा बोला मैंने। जब मैं अपने लोगों के लिए फाइट कर रहा था तो सेंट्रल लीडर्स लोग कहां थे? आज मजाक उड़ाना फैशनेबल है, लेकिन हमारा टाइम आएगा और आ चुका है। And I don't need anything. I need the support of my poor people. I need the support of my youth, my students. और हम जीतेंगे। I am sure, I am sure we will win. Because मैं किसी का बुरा नहीं सोच रहा हूं, मैं किसी का बुरा नहीं सोच रहा हूं। I am thinking about what will happen to us if we do not unite.